Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы цӕрджытӕй 70 000 бацархайдзысты 19 сентябры ӕвзӕрстыты. Уый тыххӕй сӕрмагонд ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕ. Йе нӕниздзинады уавӕрмӕ гӕсгӕ схъӕлӕс кӕнынмӕ ӕрбацӕуын кӕй бон нӕу, уыдонӕн сӕ цӕрӕн бынатмӕ хӕстӕг бацӕттӕ кӕндзысты ӕппӕт фадӕттӕ. Ардӕм хауынц сӕрмагонд ӕвзарӕн бынӕттӕ, кабинӕтӕ. Уыимӕ ма сӕрмагонд ӕнцон схизӕнтӕ ӕмӕ ӕвзӕр чи уыны, уыдонӕн та трафареттӕ. Ӕвзарӕн къамисы хсӕн уыдзӕн, ӕвзӕр чи хъусы, ахӕм адӕмӕн тӕлмацгӕнджытӕ дӕр. В этом году мы, можно сказать, реализовали свою давнюю мечту. У нас на каждом избирательном участке будет кабина специальная для голосования инвалидов. То есть эту вот многолетнюю проблему мы закрыли. Кроме этого, в этом году мы планируем, что на каждом избирательном участке при голосовании по федеральной кампании слабовидящие наши граждане смогут использовать трафареты и самостоятельно расписаться и в списке избирателей, и проставить галочку в избирательном бюллетене. Как известно, их будет по выборам депутатов Государственной Думы два – общий федеральный и одномандатный.